Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biagita kat naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan Afara, manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti konana. Dear Miss F, kas pammabungad, makablaawan kayo man pay amin nga awan ti malabsan. Kas kadagiti padak nga agsursurat, kiddawak nga ilingad nak kumamet itinagan Afara. Tinnak ibingla ita kat saan a maipapan ken ayat, no di kat maipapan iti nagbalin apadas ti pamilyak, gapu iti rigat ti biag. Miss F, marigrigat kami laeng. Innam kami nga agkakabsat, ngamda kami laengan kaniading ko ti adda iti puder dagiti dadakkel mi, gaputan ang asawa metten dagiti dua a lalaki nga inauna. Timet dua pay adda iti sabali a lugar a makitagtaged. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi adda akon iti high school. Elementarya pay laeng met idi ni Jordan. Kastoy man dagiti pasamak. Nanang, eksamin inton umay alawas. No saan kami kano ang makabayad, aging gainton bigat, saan kami kano ang maka-exam. Orasyak nanang, masapol nga agbayad akong iti test paper me. Naibos pa yan ti papel ko. Pati lapis ko kat awanan. Bimasiton iti katatakar. Ay ko. O sige, tagdis kitarak iti usarin nyo nga ag-examan na ko. Ningay tatang nanang, awan ka diti kwartana? Anya ngay kumati kwarta di amayo kat napaglanmat asadot. Day talamang mangan kan agil ilad ti kukuan na itagmalmalam. Di pa'y makatulong mo. Apay nga minasaan nga agtrabaho. Ay, jakman ammo di ta amayo. Ad-ado mo ti sadot na. Ad-ado ti panagil ilad na ngam ti panagtrabaho na. Sapay kumata diyo tultuladan. Ngamin, awan masakbayan ti sadot akas kan kwa na anak ko. Nanang? Sa anak akas dyan nanang, nagagutak. Mapanak to pagik extra ija karwasan no kas dyan nga wan klase mi. Uray syakmet nanang, nagagetak met at tumultulong kada kayo ama panaglablaba ka naglakla ko. Maala, baybay-an yun di amayo. Di yulatan ikaskaso. Talagaan na ito lang nanti kinasadot na. Di kayag danag. Tasya kun ti mangipamuspusan para iti aramatin nyo nga ag-exam. Unay kamutan, Melchor. Agparparikotak iti pagbayad dagiti ubing iti pagadalan. Nasakitan ti ulok ngagpampanunot no sa dino ti pangalaak. Awan pa'y manen isa ang tayo ang inton malam. Ngam adda ka dito'y anak ka relax. Anya kumatnam naman. Anya ti kayat mong aramida kaya? Na, sika ti makuna nga ama ti pagtaengan. Rumbeng nalaeng nga rod asika ti mapan agdiskitar para kadagiti masapsapol dito'y balay. Kastamatan kadagiti babayadan dagiti anak tayo di pagadalan. Masadutak nga rod. Anya aklase ka nga ama kan asawa. Bisinamat ti pamilyam. Ay, makauma ti kastoy abiyag. Ura siya, nauma akmatan. Nauma akon iti kinarigat ti biyag. Kaya't kumatiag namay. Isu adinak man mandamandaran na kasta Elvira. Tanong mauma ak, panawan kayo talaga. Anya, tasi ka pa'y tinakarit amang ibagay ti kasta. Awanan kay ti baing Melchor. Nay, adda kamet kasinsin Elvira. Apay, anya ti masapul mo? Ay, kuha kasinsin. Diyan ko nagpalpalikaw pa'y.
Umaya ko maumutang iti kwartam no dapan nakabalin na Exam ngamin dagiti uping inton umay alawas. Ket awan aramaten da. Saan na bali tabayadak matla adagos. Apaman nga da madiskitar ko. No kayat mo, mabalin mo't nga uray umay kunto ikaro babaan iti panaglabak kadagiti murengyo kasinsin. No kwarta a binulod mo, kwarta mo't nga isublem, kasjay. Ay katwan ang kasinsin. Awan parikot iti dayta. Basta pautangan na. Kasapulak ngamin at talaga. Iso na lang ta awan mo't kwartak kasinsen. Saan ka mat siguro atuleng kasinsen? Ti kunak awan kwartak. Iso nga awan mo't nga rod maipautang kuken ka. Malaksid no. Noan niya kasinsin. Paporsyentuam, kasta ka di? Ay, 10%. Anya? Ay sus, nagdakulan ngay kasinsin. Ay, no marigatan ka, di ure agbirok ka lang iti sabali a pagutangam. Narigat mo ta basta papautangan kalatan nga awan maganap ko a porsyento. Nang runa kat amukmat nga awan pangalaam iti pagbayad mo kasinsen. Venus, anak ko. Siyak nga rod, nanang. Imbag man ta nakaawid ka, anak ko. Wen, di magasak labiit. Agsubli akmatla ang adagos iti ayan ni boss ko. Adda nga min seminar nga inatindaran na nga asidag ditoy. Nagpakada ak labiit nga umay kayo sa rungkaran. Kasta aya, kat kumusta mo ti trabaho, manak ko? Kaasi ti Diyos, nasaya at matnanang. Ni Farah kini Jordan, sa dino ti ayanda. Ay kat napanda nag-eskwela Oh, adtoy, idulin nyo ta ang mga numakita ni tatang. Imbaglaang nga igatang yu iti sidaan nyo. Ay naagyaman ako na'y anak ko. Dinangag ti Diyos ti kararag ko. Kinapudno na. Parikot ko unay no sa dino ti pangalaak iti pagbayad dagiti addim iti pagadanan para iti exam da. Awan imposible iti Diyos, nanang. Pudno unay dayta anak ko. Uray kasano ti kinarigat ti biyag, di tay kumaumibat kinkwana. Ngamin, mamatiak nga iso ti mangisabat kadagiti kasapulan tayo. Kinapudno na. Kagap-gapok laeng iti ayandaan tim aremi. Mapanak ko maumutang. Ngampulos adinak kinaasyan. Mabalin na kano apautangan, basta 10% ti porsiyento na. Ay, una yan ni Auntie Remy. May samat day di arupat kwarta. Imbag tadi kay manugot iti kayat na. Ay na, kitnudanda ni umanugot akon. Ngam, kaslaad da ng lapod kanyak. Iso anagawid akon. Kit kabayatan ti panagnak nga agawid. Nagkarkararagak. Asapay kumatadapay sa bali awagas. Tapno makadiskitarak iti kwarta. Apag gusto mo't asimmangput ka, anak ko. Day takot may sa apamanaknak. At talagaan na ayat ti Diyos kadagiti tao asaan ang makalipat kinkwana, nanang. Ay na, nabartag ka manin, Melchor. Kastam kadilat na. Talaga ka di nga awanan pagbalbaliwam, ha? Dawal na ka man. Sumanaw ka ako na. Naisipatan ka na eh. Makaumakan at talaga, Melchor. Di ka pa'y makatulong mat kadagiti masapsapol dito'y balay. Imbes ngagtrabaho ka, saan taday tamat umin-inom iti arak tar aramidam. Nagtala ka ako na. Makarangrang ka nga. Makaungat ka, ngamin, mapaiswan ka. Awan pa'y ko namat at tulungan nak. Kit-kitaam lang arudan amarigrigata nak amang isaksakad iti panagbiag tayo. Irresponsable ka nga amakan asawa. Anay ko. Apay ngagsipat ka ngay. Katpud no matibagbaga. Anay ko. Tingimat ko. Anay ko. Nagsakit. Aksaw ka ba? Agad mo ba ya? Naumuma ka ka. Ayok ka, Mel. Ay, ano? Uston. May pangor na ito. Gamo, walis. Pumanaw ka dito'y balay.
Kat di ka nagpakpakita pa iti oray ka naman. Saan da ka kasapulan? Paano? Manang, mabisinak una yan. Nagsakit ti tiyan ko. Kaslak pa'y maulawan iti bisin. Anya? Ala, kasano da ito yan? Sapay awan pa'y mat ni nanang. Ay, mabit lang takitaak nga dapay nabati nga ina po iti kaldero. Wan. Sige, Manang. At dapay ina po'y ading. Mabit lang kay gawan ka. Anya nga iti si Dayak. Ano sampay lang taglabay iti asukar Tinapatag makargaan ti tiyan mo. Bareng addanton asumangpot ni nanang. Kat adayawid na ama sida. Sige, Manang. Okay lang. Basta makapanganak. Mabisina ka talagan. Ala, mangan ka nga ruda nading ko. Ala, kasano da ito yan? Nagnatumatlat ti guri-guri yun, nanang. Anya nga iti aramidag. Di ka agdanag anak ko. Patsik ang maikatmat na ang daytoy. Apaman asumamay ti agas nga empat umarmo kanya. Pinasayaan, labaran kayo. Barang tumulong amang pababa iti guri-guri yun, nanang. Ay, sige man nga rod anak ko. Aywan, apay, napanandya atim. Diyak man amo, nanang. Ang amang ano napanmanan ijang karuwasan ni Tata Pido. Ay, pasensya kayo noon. Talaga ngamin ajak pa'y kabailan ti mapan makitagad ita. Okay lang, nanang. Saan nga min atila pampanunutan nyo? Iti kasta, daras kayo nga agimbag. Mabit lang, Mangalak, iti panglabar ko kada kayo, nanang. Aging saan pa'y anaimbag ni nanang? Ano sampay laang ti makitagad Tapno adda igatang tayo iti kanan tayo kan agas ni nanang. Un, Manang. Sabado matinton bigat. Masapak amapan iti ayang daan ti Rina. Mapan ko ibaga asya kung ti mangilaba kadag iti morangda. Isupay ti tangdan na kanyak. Sige. Urayan kan tumidla makawid. Saak mapan iti karwasan. Wen ading, Sumipngitan. Anyang iti pangrabyan tayo, Manang. naibus ti bagas tayo. Iso nga inlugaw kung jabasit anabati. Iso ti kanan tayo inton madamdama. Nagrigat lakid din ti agbalin na marigrigat. Naku namon ading ko. Nung atasan a pinapanaw ni nanang ni tatang. Maamiris nga ta ni tatang tikas ti arigat tayo. Nang runay ta, tagsaksakit ni nanang. Tsak amo Di ko namkit di. Ang mga no karkaro nga agsakit ni nanang. Gapu iti stress na kanitatang. Unay na yun ti biyag. La, husto daytan ading ko. Tirumbang nga ramidan ta. Katagagat ta. Kan dumiskarte ta. Iti kasta, saan tayo nga agbisin? Anya nga iti aramidam fara. Mulmulagatam metlat tandag iti nakadasar amakan iti lamisaan. Mangan kan Ha? Kwa anti? Apay, saan ka nabisinan a naglaba? Nabisinan, anti? O, matlagayam. Ay, katmangan ka nga rudan Pagkakaimas amakan ti anda dito ay. Namkas na jakmat makapangan. Pampanunotag ni nanang. Tas damatan ni ading ko. Manghanak iti naimas. Ngam isuda. Awan ka nanda. Farah. Auntie? Mangan kan kunakmat. Kwa auntie? Saanan? Jayak tulatan balay amangan. Agyaman naklaangan. Ay unay kalakit din nga ubing aya. Mala, balkutom nga rudan dagita amakan tayawid mo. Imbagla pagsasangwan yo, balay yo. Agpaiso, Auntie Rina? Wen, malala, balkutom amin ang dayta. Urayan naklabiin, tamapan ko alaan titangdan mo ang naglabawan. Sige, Auntie, kat agyaman unay.
Alas 5 kaya mo iti parbangon. Bumangon akon. Iti kasta, masapa ak makaluto iti pamigatan mi. Ni, kasla damat tao iti kusina. Nakasasok. Ni nanang mati aglutluto. Ni, nagsapa kayo matan na nagring nana. Apay, naimbag kayo ka din? Wen, anak ko. Naimbag ako. Nalaing ngamin dagiti doktor ken nurse anangaywan kanya. Sigurado kayo ka din nga okay kayo, nana? Wen ko naklangarutan. Katagyaman akin ka anak ko. No awan kayo kin ni Jordan anangaywan kanya. Kabayatan ti panagsakit ko. Jakla amun no anya tinapasamak ko. Awan anyaman na, nanang. Ipatpatagda kayo ngamin unay. Iso nga aramidon mi matngarod amin akabailan mi tap na agimbag kayo. Saan kayo pa'y kumaunay ang nagpirpirsaan nanang ang mga numabagnat kayo? Narigatan. Agin na kayo kumapay. Iti kasta, anay ti panagimbagyo. Wen ka di. Madlaw ko matkat no kabaal ako no saan tagtrabaho anak ko. Isong awan ti rumbang apagdanagam. Nasaya at matasimmangpat kayon anak ko. Nanang, Apa yan? Apay ngagsangsangit kamot ng Jordan. inuyaw kan kinat katawaan ka nung amin dagiti ka-eskwilaan na, nanang. Anya? Ngam apay? Gapoy ti bukayo abalon ko. Kanayon kano abukayo ti sidak. Ngamin, awan kwarta tayo ngay gatang iti karni. Ham, wano hotdog nga kasi iti balbalunan da. Anya? Uray dagiti ka-eskwilaan, nanang. Katkatawaan dakit din amapan makilablabada. Gwapo, ken maskulado kano ti amak nga napagklan mat asadot ken artet. Babaero pa'y kano. Saan lang nga dayta? Uyawan da pa'y ti badok. Puro kano daan. Diyak kano makabado iti baro. Puro kano inted. Agpada tamanang. Katawaan damot ti butbut a uniform ko. Punas kano day jay sana uniform. Ala, gusto nan anak ko. Di yun ikaskaso dagiti ibagbagada kada kayo, wan. Di yun lataidan panpansinan. Igaadyo kit dita agiskwela. Iti kasta, makalpas kayo iti panagadalyo. Una nang, talaga nga igaad mi ti agadal. Iti kasta, makaturpusak. Jak to pulos malipatan. No siya sino dagiti tattao anang uyaw. Gandang tagtagibasit kanyak. Jordan, anak. Uray syakbat nanang. Uray kasano ti kinariig at ti panagbiag tayo. Ikarigatak ti agiskwela. Ipakita kadakwada ang nagbidot da iti tao nga inuy-uyaw ken kinat katawaan. Wan anak ko. Kasta ti kasayaatan nga aramidan nyo. Pagbalinin nyo akarit, wano inspirasyon ti pananguy-uyaw, panangkat katawa, ken panang tagtagibasit da kada kayo. Kang runaan ti amin, di yu liwayan adawaten ti panarabay ti Diyos anamarswa. Iti kasta, tulungan da kayo amang ragpat kadagiti arapaapyo iti biyag. Good morning, Principal. Kaya't dak kano akasarita. Wen, umay ka iyo. Subar ka. Ala, agtugaw ka iyo. Thank you, sir. Kinapudno na. Kinasarita nakti maestram. Apay kano, sir. Ada ka di basol ko. Awan iyo. Imbagak ngamin kan kuha na nga ibirukan na iti ubing amabalin ko nga ikan iti scholarship. Diyan napintas ti grado na. Ken naragat nga eskwela. Iti kasta. Sana masayang ti itid ko nga eskolar. Ha? Ket amum ka di, asik ka tinapili na. Siyak ko na yo, sir. Wen, sika tinapili ti pagadalan nga ikan iti scholarship.
Iso at imon panunutan ti pag-enroll mo iti kolehiyo. Ti asikas pumlangan, kaya dagiti gradom. Nasken apagtali na edem anangato ti average mo, iti kasta. Saan ka maikat akas iskolar? Nalawag ka di timbagak, Jordan. Wan, sir. Katagyaman ak unay. Dakil at tulong da ito'y kanyak. Saan lang para iti panagadal ko? Nadi katagraman iti pamilyak. Agyaman ak, sir, principal. Thank you. Agyaman ak, Diyos ko. Adto iti tangdan mo ang naglinis kan naglaba, Elvira. Ay na, agyaman ak unay, Ma'am Rina. Awan ti rumba nga pagyamana, tadyak matintad day ta libre. Nagtrabaho ka mat. Iso arumbang nala nga itad ko mati umno asweldom. Basta, agyaman ak unay, Ma'am. Agyaman ak gapo iti kinasaya at yung kada kami nga agiin. Noowan kayo lang ang amang tultulong kada kami. Ay na, jaklaan mo no pangalaak iti pangbiag ko kadagiti anak ko, Ma'am. Awan anyaman na, Elvira. Aywan gayam, inton umay alawas ti ipapan ko ija Amerika. Agam uray no kasta. Kayat ko nga inal daw kalata nga umay aglinis dito'y balaywan. Ayun, Ma'am. Awan parikot iti daytan. Agbati matkit din ni Dexter. Isundo ti pangipaw itak iti sweldom. Di na ngamin kayat ti sumurot ijay. Mas kay kayat na kano ti agiskwela dito'y. Kasta ka di, Ma'am. Wen, saan matkit di aradagsan ti trabahom dito'y? Aglinis, aglaba, kan agluto laan. Si kalatan ti makaamo amang diskarte. Basta ti kayat ko, agtali na ti kinalinis iti unag kanruar ti balay. Uwan, Ma'am. Kang runaan ti amin, di mo baybayan dagiti masetas ko. Kano mabalin, nayunampay ti agmula. Iti kasta, napinpintas abuyaan. Ayun, Ma'am. Awan rumbang apagdanagan nyo. Siya kung ti makaamo kadagiti masetas yun. Sige nga, Rod. Kat agyaman ak unay, Elvira. Mapankantuman ijay ayan daninang mo aloy da, Farah, anak ko. Apay ka di, nanang? Ada ngamin ibagbaga na amabalin ang makatulong iti panagadal mo. Ha? Sa dino kay kano, nanang? Kan asino ti makatulong kanya? DSWD kanumat, anak ko. Ada ka no offer da para kadagiti awan aramaten na nga agiskwela. Mabalin mo kano ti ang trabaho ijay, kabayatan nga agis iskwela ka. Ay na, nagsayatan ngay no kasta, nanang? Saan lang aday ta, anak ko? Tulungan da kapay kano nga ag-apply kadagiti educational assistance wenno academic sponsor inton sumrakan iti kolehiyo. Talaga, nanang? Wen, isumutimbaga ni ninang mo kanya kanak ko. Angam na saysayaat, no da kayo tagsarita. Iso amapan kanto ije balay dawan. Imbilin na matlaang ngamin ti ipapan mo ijay, taadda ka no itadnakan ka. Sige, nanang. Dumagasak to inton bigat. Agdiritsuak to ijayan, apama na malpas ti klasik. Congratulations, Manang Farah. Oh, sabong parakan ka, oh. Wow! Adapay pa flowers ni Mayor, ah. Siyempre mo Manang. Amok ngamin nga awan boyfriend mo amang tad iti sabong. Iso ngayon gatangan ka na. Anya? Kat agyaman ak nga rod ading ko. Aywan gayam, ni nanang, sa dino ti ayan na. Tay Jay, oh. Kasarsarita na ti may sa aperen. Oh, ay, betan. Agturungan dito ni Nanang. Congratulations, para anak ko. Agyaman ak nanang. Ay na, kamaudyanan na. Nagturpos ka matlaangan. Kalpasan ti ado arikat kan sakripisyo ang nagdaldala naman ako.
Nagdaldalanan tayo ko naman, anang. Ngamin, da kayo ti adda itilikudan amin dagito abaligig. Kat agyaman ako unay. Ngamin, nuawan kayo. Amangan no sa anak mat anak katurpos. Husto daytan manang. Nanang, makapailuyos kayo. Agawit tayo din. Nagluto ak iti basit na pagsasangwan tayo. Anak ko ay. Nanang. Agyaman tayo iti Diyos. Gaputasan na tayo abinaybayan. Maisubli amin kan kwa na apamadayaw. Congratulations, ading. Thank you, manang. Kablaawan ka iti panagturpos mo, Jordan, anak ko. Agyamanak, nanang. Isagot ko kada kayo ti diplomak. Dayto yung tibungan nagiti bannog. Rigat, ken sakripisyo yo kada kami kanimanang Farah. Jordan, anak ko. Huston Jordan, kita mo, agsangit manan ni nanang. Ha? Di kayag danag. Talwa ni Ragsak na ito'y anak ko. Numarik na yun lang kumati marikrek na kita. Nalao sa Ragsak ko. Kasladyak pa ila mamati. Nga addan anak ko ang maestra kan siman. Talaga na ayat ni Diyos. Nga minsan na tayo ang binaybayan. Tinarabay na tayo aging nga nagturpos kayo, anak ko. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Kablaawan da kayo amin nga awan ti malabsan. Awaten nyo tinaimpuswan a panagyaman ko, gapu iti ingkay panang tartarabay dito'y nanumo nga channel tayo. Agan annad kayo kumaakanayon kakabsat. Ti surat nga intay kan biag kita, ket nagapu kan ipagayam tayo nga Alma, manipod probinsya ti San Nicolas, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sa nga pulo laang titawan ti anak ko idi natay ti asawak. Manipod idi agmay sa akon anang isakad iti panagbiag mi. Gapu iti rigat ti biag kan awan nagadalak, awan nga rod natalged a trabaho amastrakak. Napilitan ak nga rod nga inmadayo tapno mapan makitaged kas may sa akatulong iti syudad. Kat inbatik ti anak ko iti maysa kadagiti kaarubak. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Napatumarkon ni Sir Rodrigo iti agas na, Ma'am Beatrice. Agyaman ako na ikan kalma. Malaksid iti trabahom iti grocery. Dakal pa iti maitultulong mo dito'y balay. Kastamutan ti panangasikasom ken ni Rodrigo. Awan anyaman na, ma'am. Subsubadak lang ti kinasaya at yu kanyak. Makunak ang nag-asat kami nga ag-asawa. Gaputakas ken ka tinatumpungan mi. Saan kami man ang naadaan iti anak. Naadaan kami mat iti baro akameng ti pamilya. Ket sikat ay ta, Alma. Ayun kayam. At the good news nga ipadamag ko kan ka. Good news ko na, ma'am? Wan, napagnumuan mi kin ni Rodrigo, nga ipaalami maten ti anak mo.
Da kami ti mang paadal kan kwa na iti kolehyo. Ha? Agpaiso ka di da itang, ma'am? Wen ko nakmat. Iti kasta, agkadwa kayo matlaang. Total, nalawa mo to'y balay. Ay na, agyaman ako nay, ma'am. Nabayagan akayat ko amakaden namanan ti anak ko. So nga agsagana ka, tainton bigat matlaang. Agawid ka ijay probinsyayo. Katiti pa nagsublim, ikuyog munto matan ti anak mo. Beatrice, inala ka di matla amin ni Alma, nagitin sa ganang mayawid na pasalubong para iti anak na. Entet ko amin, ngam imbati na mat dagiti daduma. Gapo siguro, tao may matlaang dito iti anak na. Nagagat, kan nasingpet. Mapagtalkan pa ni Alma. Husto ka, Rodrigo. Iso nga rod asa anak ang masayangan amang tulong kan kuan. Kasta matan iti anak na. Sabay kuma, tatinawid ti anak na, ti kinasaya at ti inana. Mildred, Manang Alma, apay nga daka nga iti taoy. Ano ti kayat ko asawan? Apay adi mo imbagbaga ang sumangpot ka ita. siyempre, kayat kayo asorpresaan ng rona ti anak ko. Ha? Kailiw ko una yan ti anak ko. Sa dino nga iti ayan na. Ay, kwa manang. Di ka kumagong ungot ha. Ngam nagtalaw ti anak mo. Anya, kaano pa'y? Iti anya aga po. Eh, kwa ngamin manang. Kadagito lang manang. Nagtangkam ngamin ti ulo na. Puro barkada ti asikason na. Iso nga inong taka. Jakmat ni namnama. Asakitin na gayam ti panangungat ko kinkwana. Dayay, nagtalaw matan. Ay, Diyos ko, sa dino nga nga ti ayan ti anak ko. Sa dino ti ayan ni Adrian. Kasta ti ko na ti kaarubak, sir, ma'am. Di na kanuam mo no sa dino tinapnapanan ti anak ko. Ala, huston, di ka nagsangit, Alma. Di ka madalagan, tatulungan ka kamang sapol iti anak mo. Agpaiso, sir. Wen, ang daladawan na kan ka, saan kali? Uwan, sir. Oh, wala. Mabalin na ka mo't akuyugan ni mam mo, amapan ka nagiti istasyon ti radyo. Tapno agpanawagan kayo, kat masapulam ti anak mo. Uwan, sir. Sige, sir. Ibagayo lang no kaano ti papantayo. Ay, sapay lang kumatawan ti ka sa napasama kit anak mo. Daytang matikar kararag ko iti Diyos. Madamag kumanlaang. Mapagtalkan ka di matlaang, tinangibat siyam kan nangitalkam iti anak mo. Sir Rodrigo. Amungan mo't no da makagapo-agapuanan ti tao anang italkam, iso apimanaw ti anak mo. Nakasagana ka din iti pagnata, Adrian. Ako, madandanagan ak manong Jigo. Anya? Ita lang amin nga ramidak ti kastoy. Amo mo't baro asaltak lang iti grupo. Panaglako iti prutas kan balot ti sigod nga aramidak, tapno agbyagak. Ket siyak tinang tulong kan ka, tapno agbyag kay tinasayat. Inikan ka, iti kawas mo. Pinakan ka. Pinagyan ka dito itagos ko. Amok day ta manong Jigo. Jak malipatan day ta. Di ka matanagan. Nairuama ko iti kastoy a trabaho. Manong, sa dino ti pagtakawan tayo. Asinaglang dito, Adrian. Nalakala nga mas trak tayo ti dayja palay. Ngamin, nabayagan na pinalpaliw ko dagiti agnana iti jay. Nakapanawagan kamin kadagiti istasyon ti radyo. Sapay ko mata mga gandag iti makamamo ni Adrian.
kat maidanan dagan ko na. Iti kasta, agkita kami matlaang iti anak ko. Diyos ko. Di mo ko mabaybayan ti anak ko. Ipalubos mo ka iti panagdan nami manen nga gina. Diyak lakit di mapakawan ti bagik, nadada ka sa mapasamag kan kwa na. Buisit! Oh, Manong Jigo. Apay kas taon na iti pungtot mo. Anya tinapasamak? Piste talaga na dyan, Mario! Apay ni Mario, Manong. Sankit di ka no na makaumahin ton rabi eh. Agtrangkaso ka no. Kat di nakabalan ti Romar. Ay, tilo ko. Mawatam latan Manong Jigo. Tadamat gayam sa gubanit na. Kanya pa ngay. Jakmat mabali na pilitan. Amang ano sumabit tayo, gapukan ko na. Sino mo ti sana makabungtot? No kaano adimtengan ti inururay tayo? Agsakit kid din? Kasano nga rod itan, Manong? Inton rabi inti pagnatayo. Awan ti agbalaw iti saritaan kan plano. Matuloy ti pagnatayo. Ang Manong Jigo. Di ka nagkadkad. Kasapulan ta ti kwarta. At datan dito'y balay, dagiti agasawa baknang. Nagdakkel ti balay da, Manong. Wan, Nagadutig kakapintas agamit daw, natural, tabak ng dagat nga rod. Umay ka, sumurot ka kanyak. Unaan ta iti master's bedroom. Tarasan, Kwa, surutan ako nakwet. Akinayat ka. Amangan no makaraing dagiti bumalay, ha? Sino kayo? Apay ngagdang kayo ditoy. pagdataw, Manong Jigo. Wala na, just kay. In Swiss na pa iti silaw. Agtatakaw kayo niya. Ay, pumanaw kayo ditoy. No saan? Malmalwan kayo babaan dito igam ko apang or. Manong Mario, ti babae. Anya pa lang ter aramida, Adrian. Pabuksi tamon ti babae. Anya, sana mabalin, Manong Jigo. Adrian, sika ka di dayta? Amo na ka, Adrian. Anya pa lang ti kukuam. Duka sa pulan na patayam. Patayamon. Sana mabalayin nga damakailasin ka na ta. Delikado no sumabit ha. Sana mabalin, Manong Jigo. Iso ti inak. Umikan, pumanaw tan dito eh. Anya! Jak ninamnamang inam gayam ti katalag na Don Rodrigo kan Doña Beatriz. Jak matamo nga ijay gayam ti pagtrab-trabahan na. Iti lang amin cellphone kami nga agsarsarita. Sagpaminsan pa ikit diya. Iso ajak pulos na adan iti gundaway amang ibagakan ko na. Iti panang malmaltrato ni Nana Mildred kanyak. Kabayatan ti kadak iti poderda. Naimbag ka pa'y. Tanda pa ilang ti inam. Adrian. Manong Diego? Kanya pa ilang ti araramidam. Subliya mo ti inam. Siguradong orayan na kanday jay. Di mun sayangan da ito yakan ito. Tapno mga baruhanan ka, Adrian. Ay na, Adrian anak ko. Agyaman nakta nagsubli ka. Amom ka di nagpanawagan nak iti istasyon ti radyo tapno masapulan ka. No kasta, amo yun nga awana kon iti poder ni Nana Mildred. Kinapudno na. Nagawidak iti lugar tayo. Tapno sukunan ka. Napanak iti balay da Mildred. Kat sigun kan ko na. Pimanaw ka kano. Gaputa sinakit mo kano ti panangungat na kan ka. Sana pudno day tananang. Ulbod ni Nana Mildred. Anya ti kayat mo asawan. Naulpit ni Nana Mildred kanyak nanang. Inaramid nak nga alila. Anya. Tunggal umawag ka kan kuana. Ket agsarita ta. Nakabantay kanyak. Tapno sana ka makapagpulong kada kayo. Ti awanan bain a Mildred. Isugsugal na pa'y dagiti kwarta nga ipawpaw ityo. Diyos ko. Di man lang naasyan kan ka. Ti ayop a babae. Awanan bain. Sa anak pa yan nakalpas iti high school Ta pinagsardeng nak. Sa anak to pinagtrabaho. Anya. Diyak magustuhan tinaramid na.
Ti panangila ko na kanyak. Imbugaw nak iti bakla nakautangan na iti dakkalagatad. Ito da jay. Paimanawak iti poder na nanang. Pakawanan na anak ko. Nagbidutak iti panangitalag ko kan kay ti dayjay a Mildred. Ibaga kadasar kan ma'am tinapasamag kan ka. Amok amawatan da ka. Patyak at tulungan da ka anak ko. Aw, manang alma. Aping adda ka manan ditaw eh. Awanan ka itibain, Mildred. Aping ngagsipat ka manang. Anya tibasol ka. Nagpuskol pa'y laang tiropam amang damag itibasol mo. Ha? Nagkita kaming iti anak ko. Ket imbaga na amin ngay nararamid mo kankwana. Ha? Manang alma. Kuang amin. Danggan na kuma. Apay anaaramid mo ti kasjay iti anak ko, Mildred. Nagbalinak anasaya at kan kakasgayam ko. Kabailak nga aklunan ti panang paspasakit mo kin ni Adrian. Ti panang pasardeng mo kan kuana iti panagadal na. Uray permi asakit kanyak dagita. Nyamtyak pulos maaklon ti panangila akum kan kuana iti bakla. Tapno laang agkakwarto ko. Manang alma, pakawanan na kuma. Inaramat mo lagayam ti awan kaas kan na dagiti kwartang impaw-pawkit ko para iti anak ko. Manang alma, pakawanan na kuma. Di ka madanagan. Inutal kabayadan dagitay. Basta di na kumay dardaram. Pangasay. Di ka madanagan. Saan ka nga idaraw? Awan dakas nga aramidakan ka. Saan ka abalsan? Tilaangan Diyos ti makaamukan ka. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Agyaman kami una iti anus yung agdengdengeg dito'y nanumo a channel tayo. Da kayo ti inspirasyon mi iti ingkam panagar-aramid kadagitoy a drama. Agyaman kami kadagiti comments kan reactions yo. Sapay kuma, ta itultuloy yo timang suporta kada kami. Tano awan kayo, awan kami met. Agan-annad kayo kumaakanayon sa dinuman a lugar ti ayan nyo. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Jane. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, agpapaayak kas may sa sekretarya iti may sa akumpanya dito'y La Union. Adon ti nagtrabahwak nga opisina, ngam kanayonak nga agresign, gapu ta armendakmet dagiti agbalbalin a boss ko. Okay laang kumano baruda pay, ti parikot pamilyado dan. Diyak kayat ti makadadaal iti pamilya, iso nga siyak nga roden ti umiw-iwas. Agingga ang nagpaayak iti opisina ni Sir Alfredo.
Nasingpat ni Sir Alfredo. Gaputa o lila akon iti ama, nagbalin kami anasinget. Dito'y kon arugyan ti ag salaysay. Kumusta tirik nayo, sir? Medyo okay matan, Jane. Nasayat mat nga rin no kasta, sir. Madandanagan pa itayan. Kunak na niyan ti mapasamak kada kayo. Agyaman na kiti panang tulong ken panang kadwam kanyak. Awan anyaman na, sir. Pagrabangak day ta ka sekretaryo. Ala, mabalid na ko na panawan. Didak pa kadanagan, sir. Agawid dito nagawid kayo matan. Talaga concern ka kanya ka. Siyempre mata, da kayo nga ron ti boss ko. Nagasat dagiti naganakan ka, tanaadaan da itikaskan ka nga anak. Ulila ako ni ti ama, sir. Da kami langan kaninanang ti agkadwa ije balay. Kasta ka di. Wan, sir. Ay, wan gayam. Amo ka din ni Ma'am Carmela ti... Saan? Saan pa eh? Jack pa'y imbaga ken Juana. Jane, lunch break tayo. Aggidan ta na mapanag-lunch. Pasensya ka na, Raymond. Sana ka mabalin ita. Siga mata ka na yung naklata na pahayan. Awan mo't aramiden ta ita. Saan ka di? Wan, impasigod ngamin ni Sir Alfredo nga agidan kami ang mangal daw. Ha? Sige mapana ko ni Tiayan na. Ah, mapit lang! Napanin? Makadlawak iti ka na yung napanaggidan da amangan ka ni Sir Alfredo Raymond! Ha? Inta mga bro? Amangan no, maibos ti masida, inton madamdama. Mapantakit din. Ay, lipatan mo ni Jane, bro. Obvious mo ta saan naka-type day, Jane. Pare, I smell something fishy Sa balit ti closeness da iti bus tayo. Narabian ka manan, anak. Ay, wan nga rod nanang. Kinaduak pa nga ni Sir Alfredo, itay iti opisina na. Ay, nagan kan. Ay, wan nanang. Nagidan kami matlaang anangan itay. Awan ka nung amin ti asawa na. Isung awan kadwa na ang mga ni Jabalayda. Ay, sumat lagayam. Ay, saan mat nga iti makibibiyagak, apay no ibaga na nga minan iti asawa na ti maipapan iti sitwasyon na. Karbengan amaamuan ti asawa na ti amin. Imbaga kunday ta ka ni Sir Alfredo nanang. Ngam ko na namat nga agur uray pa iti napinta sa gundaway tapno may baga na ti amin. Amangan ka nung amin mabigla ti asawa na. Kasta ka day. Ipatpatag na amin unay ni Ma'am Carmela. Umabalin lang kat di na kayat nga ikan iti parikot ti asawa na. Ay kad nasingpa nga rod ati boss mo. Ay wala nang. Nasingpat talaga ni Sir Alfredo. Nang runa kada kami nga empleyado na. Isungarod nga asidig matirik nami kan kwa na. Ay kasapay ko tadan tumat aldaw amaamamok ti boss mo anak. Alfredo! Alfredo! Umasidag ka man dito Apay, honey. Bigat na kasta ti jar mo. Ha, ni tarupam! Naya, apay nga agsipat ka. Gapo iti da ito'y apanyo anakitak iti bulsa ti pantalon mo. Akin ko iti da ito'y, ti babaem, Biddo ti atap mo. Amo mamanipod nagkalay sa takat si kalang ti babaeng haynayat ko. Ulbod! Amo ka nalaing ka nga gilimad. Isu nga saan kayo ang maak-aktuan iti babaem? Saan apod no dayta? Nukasta, asino ti akin ko iti da ito'y apanyo? Apay nga da iti bulsa ti pantalon mo. Diyak mabalin nga ibagakan ko na apan nyo ni Jane. Tinusar ko pinagpunas itilingat ko itay. Apay di ka makasungbat, ha? Honey, panyo ti may sa kadag iti amigo. Natindag na iti opisina iti meeting. Pues, ibagam no asino da itang amigom, tapno mamati aken ka.
Sip-siputan mat da Sir Alfredo kan Jane, Raymond. Apay? Anyang minta aramidan tayo. Kaya na, apay nga aramidan matikas ta. Adda nga min sospetsak, nga adda relasyon da. Anya? Sobra nga min ti kinasingad da kahit. Sus bro, awan mat itilangan ni Jane ti pumatol itilakay. Anyang item mo, amangan mo to na-develop ka ni Sir Alfredo. Adamot kas Jay, sana ya. Wala nga, jak mamati a pumatol ni Jane, iti ada asawa na. Maprapraning kan sa amutan, bro. Agsilsilos ka ni sir. Basta ituloy ko timang paliw kada ko ada. Tanood na maamuak. Ibagak adagos iti asawa ni Sir Alfredo. Jane, mariknak ti panagkapsut ko. Nasakit ti ulo. Sir, kayat yung kadi, awagak ti doktor yun. Saan? Diya kaya tamamuan da dito opisina nga da sakit ko. Wala nga, sir. Ang mga numakadano ni ti asawak. Sir, siyak ti madandanagan kada kayo. Ang mga nuan niya pa'y ti mapasamak yun. Nagtumara ko ni ti agas. Agkalman to siguro da ito inton madamdam ha. Da kayo nga ron ti makamo, sir. Ay, bandak lang no kabailan yun. Tarumor tayo matan. Rabin iti pimanaw da Sir Alfredo kan Jane iti opisina na. Nabayag da pa iti opisina ni Sir. Sakpa nagawid na. Anyang iti naramid da jay. Ita, intulod ni Sir Alfredo ni Jane iti balay da. Lukas ta. Pudno ti atap ko. Adda relasyon da. Ay, awagak ni Ma'am Carmela. Masapol ang maamuan na da ito. Dito, agringan. Hello? Asino da itoy? Ma'am, ni Raymond da ito. May isa kadag iti empleyado yo iti kumpanya. Apay asyak ti inawagam. Saan mo't asyak ti mangimatmaton iti kumpanya? Ma'am, adanas ka na maamuan nyo. Oh, anya. Adatan dito'y kunam alugar, Raymond. Ma'am, iti ayan ti Grain Agate. Iso ti balay da Jane. Ti karelasyon ni Sir Alfredo. Kitaan nyo ha? Dati ko ni Sir iti batog ti balay da. Oh, Aha. Dagiti awan ang bain. Magkita dati sapsapulan da. Saan asyak ti luklukon da. ma'am, Dagiti ma'am, ma'am, ayop. ma'am, magkalma kayo. Di kag dardaras udos. Sigurado kayo, sir? Kaya yun ti agmaneho? Di ka madanagan. Kunakmat nga binitay nga oray di na kun itulod. Ngam impilit yumat. No saan ka nga itulod? Ang mga na disgrasya akon. Ta sigurado nga ijayak dalan. Ana atake iti sakit ko. Sa bagay, sir. Ah, Sir, agyaman akmanan iti panang itulod yu kanya. ay, awan na nyaman na, Jane. Ay, agyaman nakmat ka na kayo. Kundi nanang mo Sige, sige. Mapaan ako na. Sige, sir. Agan-anad kayo iti panagmaneho yu. Kunak tupay ka. Ha? Napintas nga eksena. Saan ka di? Kasla pelikula. Sir, ni Ma'am Carmela. Jack nagbintot iti atap ko, Alfredo. Talaga alukluk ko, nak. Kat iti pa'y mismo a sekretaryam tinakirelasyon Agkalma ka kumalang. Di ka giskandalo nito itasaan na po no ti atap mo. Nasingpet ni Jane. Ulbod! Di mo ikalintagan day ta, babae. Garampingat! Sigurado ati kwartam laang ti kayat na! Di kay kumamat agsawi ti kasta, ma'am. Awan kinapod no amin dagita nga ibagbagayo. Awan relasyon mi ka ni Sir Alfredo. Tumalna ka! Saan narumbang ti panang tumpam. Nakababayin ti naramid mo ka ni Jane. Siyak pa yan ti kababayin? Ha? Mangmangag mo ka di ti ibagbagam, Alfredo. Ay, anya ti mapaspasamak di tao. Si kababay, apay atinong pang ti anak ka, ha? Ay,
Nanang, iso ni Ma'am Carmela, di asawa ni Sir Alfredo. Mercy? Sika ka din ni Mercy? Ay, uwan, siyak nga raud. Di na ka din malasin. Siyak na ito eh. Ni Carmela, the best friend mo in the high school. Ha? Carmela? Agam mo kayo. Kasano na pasamak na ita? Ay, agkaaruba kami ide, ija probinsya anak. Nagsina kami laang nga di agadal kami ni ti kolehiyo. Kaya't mo asawan. Anak mo ni Jane? Wan, katsyak ti mangipanagnak nga awan relasyon da iti asawam. Napudno akin ka, Carmela. Amom dayta. Ay, jak ni namnama nga iti kastoy tapay apas sa makagkita. Ang pakawanan nak, Mercy. Tsaka mo nga nagayam sakit ti asawak. Gapo iti selos ko. Nagsuspit sa ak nga da relasyon na ka ni Jane. Ngay sumat gayam ti anak mo. Oh, nakababain ti naramid ko. Ay, awan nga men, di nasayat nga ibunga ti sobra apa nagselos. Wan, amuhog. Iso pakawanan na kuma. Ikarik, agbalbaliw akon. Ay, nagasat ka ata nasing pati asawam. Ay, ayatan na kaunay. Ay, ayatak mati asawak. Iso siguro akas tuyak. Gaputa, ada diferensyak. Jak may paayaan iti anak. Agtalag ka kwa na, Carmela. Ipatpatag na ka ti asawam. Kat, sika kumati mangkuyog kwa na. Asikaswam, bantayam ti panagpaagas na. Awanan ka itibain, Raymond. Si kagayam tinang sungsong ka ni Ma'am Carmela. Si ka tinang ibaga nga da relasyon mi ka ni Sir Alfredo. Kwa Jane, pakawanan na ko ma. Sorry. Nagpailuyo sa itirik na. Aklo na ka nagsilo sa ni Sir Alfredo. Tiyamok ngamin kahit iso ti makagapo, iso adi mo inaklon ti ayat ko. Jakmet amo nga dagayam na dagsen asakit ni Sir. Saan ka nga inaklon ini? Gaputa jak pa'y nakasagana ang makiayan-ayat. Katrumbang laang gayam day tajak pa nang aklon kan ka. Makapaturn off ka. Ha? Amom, oray barkada laang wano pagayam. Di kan kayat Apolos. Chismoso ka.